Хурлӑхлӑ хыпар. Чылай ҫул чирлесе пурӑннӑ хыҫҫӑн ҫӗршыври паллӑ музыковед, педагог, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗн, Раҫҫей композиторсен союзӗн пайташӗн Светлана Макарован чӗри тапма чарӑннӑ. Светлана Макарова питӗ кӑмӑллӑ та ҫутӑ, пысӑк культурӑллӑ ҫынччӗ. Вӑл 1951 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнче ҫуралнӑ. 73-мӗш ҫулта Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинчен, 78-мӗш ҫулта Хусанти консерваторирен вӗренсе тухнӑ. Ун хыҫҫӑн тӑван училищӗре 40 ҫул ытла ҫамрӑксене вӗрентнӗ. Ҫав вӑхӑтрах Светлана Ильинична чӑваш музыка ӳнерӗн аталанӑвне тарӑн тӗпчесе статьясем ҫырнӑ. Вӗсен шучӗ сакӑр ҫӗртен те иртнӗ. Унсӑр пуҫне вӑл чӑваш телевиденийӗнче ятарлӑ кӑларӑмсем ертсе пыратчӗ. Чувашия музыкальная телеальманаха, Мастера искусств передачӑсен ярӑмне аслӑрах ӑрурисем астӑваҫҫех ӗнтӗ. Унӑн пӗрре илтсен нихҫан манӑҫми ҫепӗҫ, хӑйне уйрӑм сасчӗ. Дорогие телезрители, здравствуйте! В очередном выпуске «Альманаха» четыре музыкальные страницы. Светлана Макарован сценарийӗсемпе ӳкернӗ уйрӑм телекӑларӑмсемпе видеофильмсем пирӗн куракана 25 ҫул чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ композиторӗсемпе музыканчӗсен, юрӑҫӑсемпе музыковечӗсен пултарулӑхӗ ҫинчен туллин каласа кӑтартнӑ. Вӗсем халӗ пирӗн телерадиокомпанин ылтӑн ҫӳлӗкӗ ҫинче. Раҫҫейре ырӑ ята тивӗҫнӗ пысӑк маҫтӑрсем пирӗн республикӑна килсен те вӗсенчен интервью илме Светлана Ильиничнӑна шанатчӗҫ. Светлана Ильинична маншӑн вӑл питӗ хӑйӗн ӗҫне тӗплӗ тӑвакан, хӑйӗн хӑнисене питӗ юратса ӗҫлекен ҫынччӗ. Ахаль мар ӗнтӗ пирӗн фондра юлнӑ ҫавӑн чухлӗ унӑн передачисем. Вӑл хатӗрлесе пынӑ передачӑсенче тӗлӗнмелле нумай интереслӗ ҫынсемччӗ. Унта ведь тӗрӗссипе каласан пирӗн республикӑра пирӗн республикӑри музыкантсем кӑна мар пулнӑ. Мӗн пур ҫӗршывӗпе паллӑ ҫынсем килетчӗҫ. Вот ҫавӑнпа вӑл пире яланах кӑсӑклӑччӗ ҫак ҫынсемпе юнашар ӗҫлени. Светлана Ильинична ҫавӑн пекех 2000-мӗш, 2002-мӗш ҫулсенче Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институчӗн ректорӗ пулчӗ. Паллӑ музыковедӑн, пултаруллӑ педагогӑн ҫутӑ сӑнарӗ унӑн пархатарлӑ вӗренекенӗсен, ӗҫтешӗсен, телекуравҫӑсен асӗнче пурӑнӗ. Светлана Макаровӑпа нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Шупашкарти Мускав проспектӗнчи тӑххӑрмӗш В ҫуртра 10 сехет ҫурӑран пуҫласа 11 ҫурччен сывпуллашаҫҫӗ.